ema on sündinud möödunud sajandi siis 1921 ja on sündinud Tartus. Aga isa on sündinud 1922 ja sündinud Moskvas. Nii, ja kohtumispaik oli neil üldiselt, kus nad nii-öelda teineteise leidsid, oli Riias. Seal olid siis kunstnike liidu poolt, kuna nad mõlemad olid kunstnikud, olid sellised kunstikirjanduslikud töö või loomingulised baasid või midagi taolist. Sellised nad mitte ainult lihtsalt inimlikult ei olnud teine teisesse armunud, vaid nad olid ka nii-öelda loominguliselt väga tugevasti kiindunud teise loomingusse. Ütleme, ema sellised suuremad tööd on see mosaiik, et läheme suurele peole, mis on nüüd laululaval. Kunagi vanasti oli see Estonia teatris. Siis ütleme tennise väljaku see suur kaar, eks ole, mis on, ja siis Mustamäe esimesed majad külje peal. Et ema oli monumentalist, aga isa nii-öelda oli graafik. Aga üldiselt ta väga armastas ja tal oli väga suur ja kool akvarellile. Ja ta nii-öelda armastas akvarelli ja teda loeti nii-öelda akvarellikunstis, et ta on küllaltki suur meister. Mõlemad joonistasid sündimisest saadik nii-öelda, siis kui said pliiatsi kätte, siis nad sellega tegelesid. Aga isa selline kõige suurem ja ütleme kunstiliselt ja tema elus, mis ta nii-öelda läbi tegi, oli Teine maailmasõda ja ta, kuna siis ei olnud, ütleme, selles suhtes ei olnud nii palju neid fotoaparaate ja kogu see tehnika oli tagasihoidlikum ja kõik, siis tuli joonistada. Ja tänu sellele, et isa oli hea, ta võis sama kiiresti kui teine fotografeeris tollel ajal, sai isa joonistusega juba hakkama. Ja tänu sellele, et ta oli siis alates 1942. aasta lõpust kutsuti ta Venemaal on selline kunstnik Kreekov sõjaväeline stuudio, kutsuti isa sinna ja ta muutus selliseks sõjakorrespondendiks, kes siis nii-öelda käis igal pool, olenevalt rindejoonest käis, joonistas ja tegi lugusid. Tema põhiline nii-öelda püss oli pliiats ja paber. Eks loomulikult ta kandis revolvrit ja mõningatel juhtudel ma kindlasti usun, et kuskil ta ka tuli lasta, sellepärast et ega siis sõda on sõda ja iga inimene tahes tahtmata, kui asi läheb kriitiliseks ja kiputakse sinu nii-öelda elu kallal, eks sa siis midagi annad vastu, aga see ei olnud tema puhul ei olnud see nagu põhiline. Põhiline oli ikkagi jäädvustada neid sündmuseid nii-öelda pliiatsi või pintsli abil. Need olid nagu põhilised tema tööriistad ka sõja ajal. Ema veetis rohkem sõja rahulikult üle ja ta oli see aeg rohkem Tartus, kus olid sugulased. Ja tema nagu sõja endaga pole kokku puutud. Nad nii-öelda, ema oli sündinud teises riigis, isa oli sündinud teises riigis, aga pärast nad elasid oma ajastus, nad elasid ühes riigis. Ja loomulikult nad olid selle riigi patrioodid. Sellepärast, et nii see oli. Aga see on juba ajastu küsimus, kuidas moodi ja mismoodi, mis edasi saab. Sellepärast, et ütleme nende kõige õitsvamad või kõige armsamad ajad, need möödusid kõik ühes riigis nimega NSV Liit.